Fungka hamjatona ang tini mai ranai tini ni simi taklai bosani pathor se khojak ha berai berai ongya tini si nungnai ani mai o skangni watiya joto ani mai kishil khai tha ire joto mai kishil khai sinjorok saha rani rok khub kosto tongmai ha muje yang rok bo joto kishil tha borong ni hala kishil ya po ani hala tamani kishil no borong ni joto na je borong ni joto kishil jagya o yang no hana bo joto kishil khai tha ani mai anagi mai kishil halai kasa rani rok samoi nanga sing rok sajaga ranai rok bo doi ram yao joto kishil tha mai kishil halai fosol bo kasa kom ro tamani halai je tola ga sinjangnai abo joto sopa ong thanga bono to emane ordek mangya na bini bagai je fu mai kishil sifu lai kasa mai kom mana hnai bkhakadi dui bage ek bagrang manja phone thamana thobogani mai ranai rok phai tongo aste aste जों tini mai ralainai mai rani phailajak chung mo basikang ani kotai rok bagora kaitham khlai bagjalai raha ire basikang kaitham tongo yang ralai ya Santabo mai ralai sinai